Dyma fe, y geni, lyc un I ddau. Roedd popeth yn barod. O'r diwedd, dyma'r foment fawr roedd Duw wedi bod yn aros amdani. Roedd Duw'n dod I helpu bobl, yn union fel roedd wedi addo ar y cychwyn. Ond sut byddai e'n dod? Sut un fyddai e? Beth fyddai e'n wneud? Byddai'r mynyddoedd wedi plygu lawr, byddai'r moroedd wedi rhio, byddai'r coed wedi curo dwylo, ond daliodd y ddeiar I hanedl. Heb siw na miw, fel plu eiran disgyn, fe ddaeth. Yn y wyllwch y nos, pan oedd neb yn gwylio, fe gyrhaeddodd. Un tro, roedd yna ferch ifanc oedd wedi dyweddio I ddyn o'r enw Joseph. Roedd e'n wyr i'r brenin Dafydd. Un bore, roedd y ferch yn ei ystafell wely, ac yn sydyn, daeth fflach mawr olew rwle. Yr angel Gabriel oedd yno, wedi dod â neges arbennig o'r nefoedd. Pan welodd Mair y dyn tal disglair yn sefyll o'i blaen, dechreuodd grynu mewn ofn. Paid â bod ofn, meddai Gabriel. Mae Duw'n meddwl y byd ohono ti. Edrychodd Mair o'i chwmpas, gan feddwl efallai I fod yn siarad â rhywun arall. Mair, meddai Gabriel, gan wenyn garedig arni. Llanwodd llygad Mair a dagrau. Mair, meddai Gabriel eto, rwy ti'n mynd I gael babi bach. Iesu fydd I enw. Fe ydy mab Duw. Fe ydy'r un, yr achubwr. Roedd Duw, yr un a daflodd y planedau I chwyrlio rownd a rownd y gofod, yr un a luniodd y bydysawd, yr un oedd yn gallu gwneud popeth, roedd am wneud I hun yn fach, a dod i'r ddeiar fel babi. Beth? Oedd Duw'n anfon babi bach I achub y byd? Mae hynny'n rhyfeddol, meddai Mair, a'i chalon curo'n galed. Sut gallai fod yn wir? Oes unrhyw beth yn rhy rhyfeddol I Dduw I wneud, chwalodd Gabriel. Felly rhoddodd Mair I ffydd yn niw a chredu ynddo. Fi ydy morwyn Duw, meddai. Byddaf yn gwneud beth bynnag mae Duw'n ofyn. Ac yn wir I chi, digwyddodd popeth yn union fel roedd yr angel wedi ddweud. Ymhen 9 mis, roedd Mair ar fin cael I babi. Roedd yn rhaid I Mair a Joseph fynd ar daith I Bethlehem, y dref lle ganed y brenin Dafydd. Ond pan gyrraeddon nhw yno, roedd pob gwesti'n llawn. Doedd dim gwely sbar yn unman. Ewch o yma, meddai pob perchenog gwesti. Does dim lle ar ôl. Ble yn y byd allan nhw aros? Roedd I bron yn amser I fabi Mair gael I eni. Doedd unman ar gael heblaw hyn stabal fler. A dyna lle arhoson nhw, yng nghanol y gwartheg a'r y synod a'r cyffylau. Ac yno, yn y welwch y nos, yn y stabal yng nghanol yr anifeiliaid, yr hoddodd Duw I anreg ryfeddol i'r byd. Roedd y babi bach fyddai newid y byd wedi eni, I
fa bach ei hun. Lapiodd Mair a Joseph y babi bach yn dyn i'w gadw'n gynnes. Gwnaethon nhw wely meddal o wair iddo a defnyddio cafn bwyd yr anifeiliaid fel cryd. Syllodd y ddau mewn syndod a'r hanreg ryfeddol Duw wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn preseb. Rhoddodd Mair a Joseph yr enw Iesu arno, Emmanuel, enw sy'n golygu mae Duw wedi dod i fyw gyda ni.